Abana bare isiko magega y'ogosieka chisukuru nigo abaibori basemigwe gokana ekebuna nkire bare chingaki chiao bene, erio konyara gosanga naborokigwa magega y'ogosieka chisukuru buna enchera emo y'okomanya gati y'emechando eria bagoetera. Baibori boigo nigo baenekia goisaransa na koba nabarobwo ase chinka chiabo gotatoba abana babo ase amairi, buna enchera emo y'okonyara kobatanga korwa ase obosaria amo nebinto binde, ande mono ase okonyara kwebwatania namariogo y'ogotindia egento kereno nabana banyaroka kwenyora ase amarito agenkio. Aya nigo akwanwa na Kefa Sagana, oyio bono ore obokonyi gochia ase ekanisa ya Rianyabuto SDA, ase rituko riare gotoka ase ward eria ya Gesusu ase ebunge ya Nyaribari Masaba ime y'ecounty ya Kisii. Abaegeni b'ekanisa eyio boigo nigo barigania egetambo kero ki'ogosira ase ekanisa eyio, ekero batebire buna mbagokera na kogania Abasamaria baya gwesokia ase eng'encho y'ogoikerania obokoreri ase ekanisa eyio ya Rianyabuto SDA. Rero narorire buya sana, gocha ekanisa eye buna monyeroche iga tebwati mirango, tebwati nonya ne chidirisha, natemire naretire emirango iga iga, igoo nogosaba ng'a bado naende netaete egasi, moroche nonya na epara egosoa gocha ekanisa ime teiyo, igo nabo totaete gekonyarekana neba na abamura bakorema na okoboko erimwe. Na ekanisa erosigwe, alafu erigerigwe buna ne chidirisha, na emerango ende eyeisaine, tomenteranie eria yachire. Barabwo mbataete egasi. Egento kende ntaete komenta, igoro ria abana baito, abana abasae, moiso onde president inche akwana ng'a kera eward, mbabwate chikwerende chiachire bono chipolytechnic nchiroo, chicomputer nchiche chiretwe in each ward. Tiga abana bakore egasi nonya na eya okoboko, omonto aende asome komanya kera egasi, chigasi ne chinyinge chiroo, tari ng'a lasima onyore egasi ofisi yoka. Igo tobwatane ase abaibori, bono chisukuru chiabungirwe, morende abana babereka. Abana batige amang'ana yogotara korwa etown gochia ase eyende, abana basome, mambia banyore chigasi chiogokonya abaibori. Nabo twagosaba nonye mbaria bare nokogania okuya na ebirengererio ebiya na well wishers, banyare koba bagosoa ime buna oyominto asoire ase eng'encho y'okobeka okoboko kwaye ase ogosira emeremo y'Omonene. Emeremo eye teri ya onde, emeremo eye neya kera oyomo, ase baria Nyasaye asesenirie amo ne na keria abasesenirie, ekero bakoreta ase enyomba y'Omonene. nigo bakonyora ebisio ebinge bikonyara koba bikobatunyanana. Lakini omwana osagana obeire omwana Nyasae akunire, obeire omotang'ani gocha ase ekanisa eye iga, ase eng'encho y'ogotosiira, otorenteire omorangwa, togogete, toigwete buya, tochengete, ase eng'encho akorire amang'ana amanene. Tware goteba Nyasae oito oyore igoro, amokune, amosesenie ase chinchera chionsi ararorere buya. Ebi nebisio ebinene korwa ase Omonene atokoreire rituko ria rero. Twamwakeire mbuya mono. Nyasae amosesenie agenderere koranda na kobua mono ebirengererio biaye biikerane, egekogera Nyasae naye okorua.